A beisa hun sawt nai lo simin ah i gensa mah bangin ah American kumpi Trump in ah hih America gam hong nosuah kik le hong thahat kik theih nading ci-in ah leitung mun tuamtuam tawh vanlei vanzuak kizopna ah a khonsi ciatmuh ci-in ah siah kaih ding, siah kilak ding cih hong vaihawm hi maw. In tua hong vaihawm ciangin ah tangthu thei le America gam tangthu a tel mi tampi takte in ah bang thu hong phawk uh hiam cih leh 1930 kum a Smoot-Hawley Tariff Act a kici maw. In Smoot-Hawley a khonsi ciatmuh upadi cian cih khat hong phawk uh in ah tua pen kigen kik ngeingai hi maw. Hih thu pen 1930 kum in ah America gam economic thakhat thu a kipuk lawh in ah hong kisiat lawh nading a piangsak upadi cian hong suak mawk hi maw. Tua hun lai in ah leitung mun tuamtuam panin ah America gam ah gamdang pan a van hong lut nam 20,000te tungah siah kaihna nasia takin ah hong bawl uh ahi hi maw. A diakin ah hih upadi cian in ah bang hangin ah hih bangin hong bawl mawk uh hiam cih pen i et ciangin ah America gam a om lo kho mite, sumbawl mite a dingin ah kisamsa ahih manin ah a tuate i business te a kepcing zawh nading un ah hong bawl uh Smoot-Hawley Tariff Act ahi hi maw. Hih upadi cian in ah American sipuayi pen hong puksak ngeu mawk hi maw. Bang hang hiam, bang hang a puk lawh mawk hiam cih hih upadi cian tungtawn in ah America gam in ah bang teng tuakin bang teng phukha uh hiam cih hih tangthu tomno tuni in ah gensuk ni aw. Galpi masa lai in ah American te in ah koima lam guptuam paihtuam cih bang nei lo in ah neutral in om uh hi maw. Hih neutral a a om uh a khuanayi in la in ah sum met tampi tak leitung mun tuamtuam panin ah America gam a dingin ngah lawh uh hi maw. Galpi masa hong ven ciangin ah American gam in ah a hauhna hong kibehlap to in ah nidang in ah gamdang panin vante America gam ah puakin lei in ah a omna panin ah hih galpi masa khit ciangin ah America gam a piang van le nate mundang leitung gam tuamtuam ah a puakkhia, a zuakkhia zozah dong dingin ah America gam pen hong khangto vat uh hi maw. Tua zui in ah, tua hun lai in ah hih World Financial Center i cih pen England gam a om hi in ah America gam galpi masa khit ciangin ah hong khangto in ah hong hauh gawp uh ciangin ah hih World Financial Center pen England gam panin ah America gam ah hong kituah zo hi maw. Hih galpi masa khit ciangin ah British te, Piantit te, Germany te cih pen ah Europe gam panin ah mihau gamhau tengin pen a business uh kiam gawp in ah hong puk lawh, hong zawm dikdek uh in ah bangci bangin ah tho kik ding, bangci bangin ah hanciam kik ding ci-in ah hong kipat kik uh hun ahi hi maw. 1924 kum bangin ah America gam pen bangzah tan ah hong khangto hiam cih leh America gam in ah shuai tawh kisai leitung a om shuai khempeuh i a lang pen America gam in a nei uh a khol zo dinmun ah hong suak uh hi maw. In ah hih hun laitakin America pen gam pualam panin ah a nawngkaisak ding ahi zongin ah a kilempih loh ding cih bang om lo ahih manin ah amau pen hong khangto zetzet in ah nawhsa takin ah a neihsa uh hong kibehlap hethet hun hi maw America gam ah. Ahi zongin ah hih bangin ah khangto in ah nuamsa in ah hong om laitak un ah thuphamawh khat hong piang citciat hi maw. Tua in bang hiam cih leh America gam ah lo khawhna lam tawh kisai hong nak hanciam mahmah uh bek tham lo in ah kongthoh suan a ci ni maw, van le na tuamtuamte pen a bawlkhiat lam pen han mahmah uh. A gankhawite uh, a lo khawhte uh pen a zuakkhiat ding uh ciangin ah a van om zah le a lei ding pen hong kikhai ta maw. Cihnopna a van a hauh zah uh a ne ding, a lei ding pen tawmzaw ahih cianga tua pen hong buaihuai mahmah, khantoh luatna i buaina i ci mai diam maw, tua khat hong nei citciat uh hi. Hih gam sunga piang van le nate pen a gam sung bek uh ah a zuak uh ciangin ah a lei ding hong om nawn lo, a van uh hong val ta maw. Tuhun kampau leng over inventory cih dan khat suak ve maw. Van tam lua. A diakin ah hih lo tawh kisai a sem khawh le vulh a neite, tuate a dingin ah a zuakkhiat nading uh om lo ahih ciangin ah a vante uh hong val gawp ahih ciangin ah van man pen hong kiam gawp ngeingei hi ci uh maw. In tua hun lai-in ah gentehna in ah tuu bang limkhawi mahmah uh in ah tuu khat a khawi uh ciangin ah a gol dong a pattah nading, a an piak ding, tua ciangin ah i tuute transportation maw, mun khat le mun khat a kipuak nading uh cihte pawl, tua dingte a bei sum sangin ah a tuu a zuak uh ciangin ah a tuu man pen tawm zaw tham hi ci maw. Kikaih lo suak ve, tom gen le. Bek tham lo in ah bawng khawite bang zongin ah bawngnawi pen tam lua mahmah ahih ciangin ah a zuak nading om nawn lo in ah a bawngnawi uh suksuk pong in ah kisia mang, a sawtsawt ciangin ah kikhawng lo ahih ciangin ah Mississippi kun sungah a bawngnawite uh bang tua hun lai-in ah tampi tak bua ziahziah uh hi ci maw. Hih bangin ah American lo kho mite a dingin ah a vante uh val mangin ah zuak theih lo in ah om ciangin ah lungkim lohna lo kho mite sungah tampi tak hong om to hi ci uh ei. In tua hun lai-in ah bang hangin ah hih banga piang thei mawk hiam cih amau lametna le a kan uh ciangin ah bang kimukhia hiam cih leh gamdang tuamtuam panin ah nek le dawn ding pen gamdang lo kho mite i van le nate pen America gamah hong tam lut lua mahmah ahih ciangin ah America lo kho mite i zuak zah sangin a tawm man zaw thamtham in ah America gamah gamdang pana lo kho mite van le na tuamtuamte, nek le dawnte hong lut ciangin ah tuate in ah America lo kho mite i vante zuak theih nawn loh zah dongin piangsak hi ci uh ei maw. Tua ciang lo kho mite i a lo khawh nasepna uh pen a mawk napi suak hi cih bang khat in ah lo kho mite tung panin ah lungkim lohna tampi tak hong gingkhia maw. Hih bangin ah hong pian ciangin ah 1929 ciangin ah hih thoh loh muh lamah khantoh luatna le phiuti muh ci ni maw, products le demands pen hong kibalance lo ci mai ni. I telsiam dingin ah tua banga hong hih ciangin ah hih huhau in ah America mipite tungah lungkim lohna nasia takin ah hong kipankhia hi maw. Wall Street Stock Market pen nasia takin ah thakhat thu in ah hong kep depdap in ah tua ni bang pen Black Thursday ci uh hi maw. Black Thursday ci in ah Google khawng khen leng zong a thu tampi tak dawk in cin. Tua kipan in ah America gam pen sipuai lamah hong suksia in ah thakhat thu in ah hong kiam lawh vat uh hi ci. Hih bang huhau teng hong pian ciangin ah hih lawhsapnate panin ah kidal theih nading ci in ah Utah pine panin ah Senator Rees Mogg kici le Oregon panin ah Congressman Willie C. Hawley kicite in ah Smoot-Hawley Tariff Act cih khat amau hong bawlkhia uh in ah tua pen America kumpi tungah hong puak uh hi maw. Hih upadi cian sungah bang kigelh pen hiam cih leh America gam lo kho mite nasia taka a supna pan un ah tuate kidal nading a diakin ah ngaihsutna tawh hong ki-at upadi cian hi maw. Hih upadi cian pen tua hun laitakin ah American President Herbert Hoover i ngaihsutna tawh hong kituak lek hi ci uh ei. In ah President Hoover in ah campaign a bawl lai in ah American lo kho mite i nasep tha pia ding, amau i business te a susia thei ding tuamtuamte panin ah ka dalsakna in ah gamdang pana America gamah hong lut lo pana a piang nek theih dawn theih tuamtuamte ahi zongin ah khawi le vulh pana a piang tumulte cih bang, savun tuamtuamte cih bang, sanamkim cih bangte America gam hong lutte tungah siah kaih ding in ah kamciam pia hi maw. Hih huhau in ah bang tawh hong kizom hiam cih leh America gam sunga om lo kho nasep a sem ahi lo, sipuai tuamtuam, industry nasep tuamtuam a sem company tampi takte tung panin ah lungkim lohna tawh hong kizom to hi maw. Lo kho nasep ahi lo business dang a semte in ah, ahi dan a siah a kaihna sungah lo kho nasepna pan a a piang vante tung bek ah siah kai ahih ciang a, business dang a semte in ah hih lo kho mite haza suak ve maw. Ahite bek in ah sum tampi metlawh dingin ko hih nasep dang a semte a ding a zong President in ah hong ngaihsutsak kul ding hi cih khat tawh hong kizom ve maw. In a diakin Michigan pine pan a mawtaw bawl company pawlkhat in ah hong mawk om zo nawn lo in ah, Michigan pine Congressman te kiangah hih mawtaw tawh kisai a bawl company neite in ah hong phu uh in ah President tungah hih mawtaw tawh kisai a diakin tuanlai Germany, ya, Europe gam lam pan a hong lut mawtawte, mawtaw vante tung panin zong hih siah kaihna pen hong hihsak un ci-in ah mawtaw bawl company te in ah Michigan pine panin ah ngetna hong nei to pah uh maw. Hih mawtaw bawl company te in zong hih bang ci uh ciangin ah bang tawh kizom hiam cih leh New York State panin ah Congressman te in zong thu khat hong gen khia leuleu in ah, tembaw lamte, New York pine a tembaw lamte a dingin zong hong ngaihsutsak un. Leitung gamdang panin ah America gamah tembaw tawh kisai hong kipuak, tembaw tawh kisai van tuamtuam hong kizuakte tungah zong siah na kaih ding uh hi. Tua in zong America tembaw lamte a dingin ah phattuamna tampi om ding hi ci-in ah hong kilawh to maw. Tua bangin ah America gam pine khat le khat Congressman te sungah amau pine a ciat dingin ah hamphatna metna om theih nadingin ah thu hong kikum ngeingai uh in ah, hih upadi cian pen a vek uh a ding, a kip dingin ah hong bawl to uh hi maw. In hih upadi cian pen President Robert Hoover kiangah hong puak uh ciangin ah laidal pen bangzah ta a sah hiam cih leh Lai Siangtho zah bangin ah a sah miumeu in ah hong puak uh hi maw. Tua sungah hih siah lak nading tawh kisai in ah products nam 2000 val kihel in ah America gam a om setmuh loh ngan ci ni maw, industrial nasep a vekpi phial in ah a huam kim dingin ah hih upadi cian sungah hong gelh uh hi maw. In ah President Hoover in zong hih upadi cian sungah kihel lai teng hong sim in ah a muh ciang a hamsa sa, ahi hang a lah hih loh theih loh, pelh theih ding lah hi lo deuh cih bang khat in ah hong om in ah, ama kim le pam a om a naseppih UNG te ci mai ni maw, i telsiam ding in ah minister tuamtuamte tawh thu hong kikum hong kiho in ah, hih bangin ah khensat lah ding dinmun ah a om laitakin ah America gam a om economist mipil 1028 bangin ah kipawlkhawm uh in ah, saithu uh in ah President Hoover kiangah ngetna lai khat hong puak khawm uh hi maw. Tua ni pen May kha ni 4, 1930 kum hi in ah, amau pen America gam a dingin ah hih business lamah America kumpi i cianpi a phuaih ci ni maw, a kizang tawntung mipilte hi uh maw. Tua sungah bang ki-at hiam cih leh hih upadi cian Smoot-Hawley Tariff Act pen President pa in ah saithu kei in ci-in ah ngetna lai hi ci uh ei maw. Saina thu ngeingei leh American gam i buai zo ding hi ci-in ah ngetna lai khak uh in ah President in ah hih upadi cian a nolh dingin ah thumna nei uh maw. Hih sipuai pingyashin tulvalte tawh kipawl company lian nasep lian nei pawlkhat zong hong om in ah, gentehna in ah tua hun lai in ah American mawtaw bawl minthang, tu dong a minthang lai Ford bang ci leng zong President pa omna Washington DC dongah hong hawh in ah, hih i gam gentheih hamsatnate pan ah i suahtak nadingin ah kei ip sung panin ah ka piak zawh zahzah hong piakhia zaw phial ning in ah, hih upadi cian i cih hih Smoot-Hawley Tariff Act pen saithu kei in ci-in ah Ford Company neipan zong va ngen hi maw. Tua hi peuh leh American kumpi in ah, kumpipa in ah bangbang na vaihawm zongin ah ka hih theih tawpin kei neihsa itsik lo in ah kong panpih ding hi, kumpi vaihawmnate kong panpih ding hi, ahi zongin ah hih Tariff Act pen sai thu kei in ci-in ah a va thum hi maw. Bek tham lo in ah tua hun lai in ah President Robert Hoover i a lawm maw, a muan mahmah a lawm mihau minthang JP Morgan i CEO pa in zong hih bang a pian theih nadingin ah Ford tawh kiho in ah hih Tariff Act pen a sai loh dingin ah JP Morgan CEO in zong President pa tungah genpih maw. Hih pen sai zenzen hi lecin leitung mun khempeuh, leitung gam khempeuh in ah amau minam thupitsakna maw taw, amyotha i seidat ci ni maw, amau i minam hanciam nopna le amau i minam ultungsakna olno takin ah hong kizelziau dingin ah tua in ah America gam siasak zo ding hi ci-in ah hih mihaute nih JP Morgan a CEO le Ford Motor Company CEO in ah kumpipa kiangah va gen uh maw. Bangbang hi ta leh President Hoover in zong ihmu thei lo liangin ah ngaihsunte ta in ah a tawpna ciangin ah hih mipilte ngetna pen nolh in ah Smoot-Hawley Tariff Act pen hong sai mawk hi maw. Bang hangin ah President in ah mipil tampi le ama i muan mahmah mihau ten zong kuppih napi in ah hong sai teitei mawk hiam cih leh a hang pen thudang hi peuhmah lo in ah 1930 kum i cih pen midterm election cih khat hong naih mahmah hun laitak hi citciat ahih ciangin ah tua hun lai a la America gam sipuai teng hong kiat ngingei ciangin ah President Hoover zong lah a minsiat mahmah san laitak. Tua ahih ciangin ah aman hih mipi i vote a ngah theih nadingin ah, mipite lungkim nadingin ah, a vote ngah theih nadingin ah khat peuhpeuh ka sep loh phamawh hi cih ngaihsutna nei hi ding hi ci uh maw. In ah hih kiteelna ah ama party lam in ah hong lelh het loh nadingin ah a ngaihsutna khat bekbek tawh hih Tariff Act pen thukimna hong sai mai hi maw. Tua hi in ah hih bangin ah America gam dong tuakin hamsa in ah a om laitakin ah mipite in pen gam pualam pan a hong lut van peuhmah pen zatsak loh ding, neksak loh ding, America gam sunga piang lokhote kiang pan a a kingah nek theih dawn theihte, van le nate bek zatsak ding, leisak ding cih pen a kihanthot hun laitak uh hi in maw. In ah gam sunga om nasemte in ah amau i nasepte a kip a kho theih nading cih bang, tua ciangin ah lokho mite in zong amau i vante i gam sungah deih banga kikhawng zo a, a zuak theih nading uh cih teng tawh kumpi phut cih taka phu in ah gamdang limlim pan a hong lut vante tungah siah sang takin ah kaih ding cih thukim mahmah uh ahih ciangin ah President in zong hih mipite i deihna zui a sai hong thu suak ve maw. In ah June kha 17, 1930 kum in ah President Robert Hoover in ah hih Smoot-Hawley Tariff Act pen hong sai in ah, tua hong sai lian khit tawh kizom in ah gamdang tuamtuamte in zong hong thuk kik ngeingai pah uh hi maw. In ah a masa in ah Canada gam pen tua hun lai a kipan zong America tawh sum lei sum zuakna kizopna a lian penpen gam hi in ah, amau zong bang hong tangko khia pah hiam cih leh America gam pan a Canada gam ah hong lut vante tungah siah nasia takin kaih ding, thoh kik pah dingin ah hong tangko lian uh hi maw. In a kizom lian in ah leitung a tua hun lai a gam hau gam minthang tampi takin zong hong nungzuih pah lian in ah America gam tawh kizom lo a na sepkhop ding in ah hanciamna hong kipan khia pah uh hi maw. A diakin Europe gam pan a gam lianpite in ah hong nungzui in ah piantit gam, British gam, Italy le a dang gam lian tuamtuamte in ah America gam pan a hong lut van khempeuh tungah thuk kik pah in ah siah kaih dingin ah hong tangko khia pah uh hi maw. Tua tawh kizom in ah piantit in zong America gam tawh sumlei sumzuakna khempeuh pen kitatsak ding, khawlbawl ding zah deuh in ah ngaihsun in ah, bek tham lo in ah Italy gam ten zong Italy gam pan in ah a bawl uh mawtaw hoih tampi tak America gam ah a puakte uh pen puak nawn loh ding in ah khiam uh in ah 90% bang khiam, thakhat thu in khiam vat uh hi ci maw. In hih bang in ah Europe gam lianpite in ah America tawh kizopna hong phiat uh ciangin, tua zui in ah leitung gam neu tuamtuam ten zong America tawh kizopna pen hong nuaksan uh hi maw. In ah thakhat thu in ah gam 30 bang in ah hih America kumpi hong bawlkhiat Smoot-Hawley Tariff Act pen hong lehdo ngeingai khawm pah uh hi ci. In ah tua kipan in ah leitung ah America gam le mun tuamtuam gam tuamtuam te in ah trade war i cih kongtuai sittuai pen hong kipan uh maw. Hih trade war in ah America pen a suksia pen in ah hong nawk pah in ah leitung gam tuamtuam tawh a kizopna uh seh thum suah seh nih pen hong kiam vat, hong kiam lawh, hong sup lawh pah uh hi ci ei maw. In ah hih bang thuhau in ah America gam ten zong mundang ah a puak a vante uh khawng nawn lo pah in ah a langval bang hong kiam lawh lian pah uh hi ci. Hih bang in ah import export nasepte hong kiamna zui in ah gam sungah nasep nei lo zong tampi tak thakhat thu in ah hong kikhol vat pah hi ci. Hih Smoot-Hawley Tariff Act a kikipsak ma in ah America gam ah nasep nei lo pen 7.8% khawng hi in ah, hih upadi ciang hong kikipsak khit zawh kum 2 sung in ah America gam ah a loh letmeh maw, nasep nei lo pen 16% ah hong khangto vat pah hi ci. 1933 kum ciang in ah sumlei sumzuakna gamdang tawh kizopnate nasia takin ah hong kiamna zui in ah America gam ah nasep nei lo zong kibehlap to semsem ahih ciang a America gam sipuai pen hong suksia semsem in ah 1934 ciang in ah America gam a inn neite ci mai ni maw. I theihsa mah bang inn i lei ciang, sum leitawi tawh a kilei hi in ah, khasim a i mortgage te, i bill te a kipia hi in ah, tua hun in zong inn lei, America gam a inn lei seh thum suah seh khat in ah a inn leite uh pia zo nawn lo, a sumte uh, a bill te uh pia zo nawn lo in ah gentheih hamsatna suksia takin ah hong kizop lawh pah hi ci. 1929 Black Thursday i ci in ah America gam stock market thakhat thu in ah hong kiam suksak in ah sipuai kiam hong kipan litlit pen hih 1930 kum a Smoot-Hawley Tariff Act hong kikipsak tak ciang in ah tua in pen America gam bup Great Depression maw hong kipansak lian hi ci. Tua bek tham lo in ah a suksia zaw hong kibehlap to lai in ah America gam in a vante uh a puakna gam lian penpen pen Germany hi in ah Germany tawh hih bang in ah trade war hong kipat uh ciang in ah a gam nih tuak in ah nasia takin ah sup le baina hong thuak lo hi ci. America gam sangin bang Germany in ah suksia zaw in ah supna tampi hong thuak in ah hong puk lawh zo phial ta hi ci maw. Tua huhau in ah tua hun lai a Germany kumpi ahi Weimar Republic te pen zumna lawhsapna tampi tawh a kumpi tokhom uh hong nusiat, hong taisan loh phamawh in ah tua in bang piangsak hiam cih leh mi khempeuh i theih Nazi Party a cih pen hong piangsak hi ci maw. Hih Germany gam ah Nazi Party ten 1930 kum in ah seh nga suah seh khat tawh me hong zo uh in ah 1932 ciang in ah me 37% tawh zawhna hong ngah uh ahih ciang a Congress sungah hih Nazi Party pen a tam pen le a thunei pen hong suak hiau mawk ta maw. Tua hi-in ah hih Nazi te hong thahat hun le hih America te i hong patkhiat tariff siah kilang, siah kaih kidona pen hong kituak ahih cianga Germany gam a dingin ah a suksia mahmah phetsithuada i cih pen hong piangkhia hiau mawk suak ve maw? Tua zongin ah hamsatna a tuak gam kua hong hi hiam cih leh Japan te hi maw? In ah America gam pen Japan te a dinga a muanhuai pen a vanzuakna gam hi-in ah hih tariff huhau in ah Japan gam sipuai zong hong kigak, hong kiam lo in ah mi tampi takin ah Japan gamah nasep hong nei nawn lo. Bang hang hiam cih leh America gamah a van uh zuak le uh hih siah kidonna hangin ah lem nawn lo, a met a pung ding om nawn lo ahih cianga Japan gama om setyung a lohyung tampi takin zong a nasepte uh hong khakta in ah khangno tampi tak nasep nei lo in hong om ciangin ah hih khangnote koi teng tung hiau hiam cih leh Japan galkap sungah hong lut uh, hong lutsak ta uh hi ci maw? Nu le pate zong amah tate a ding nasep om nawn lo cih bang dan dinmun a om cianga mawk om sanga Japan galkap sung lut le khasum zong sang ding, a neng a dawn ding zong lemzaw deuh ding cihna tawh galkap lutsak ngeingai uh in ah khangno khempeuh phial Japan galkap hong lut ta uh hi ci. Tua hi-in ah hih Japan galkap hih khangnote in ah hih gentheih haksatna panin ah i suahtak theih nadingin ah lampi khat bekbek om a, tua ahih leh galsim ding, galkap dingin ah i zawh leh suakta ding. Tua bek hi i teel zawk ding maw? Galsim ding hi hang cih bek ngaihsutin hong nei pah uh in ah 1931 ciangin ah Young Turks kicite in ah gal hong kipankhia in ah Mukden gal hong pankhia uh hi maw? Tua hong lawhcin uh ciangin ah 1932 ciangin ah Manchukuo government hong phuankhia uh maw? Hih kumpi hong kipat lian uh ciangin ah galkap tha pen nasia takin ah hong behlap uh in ah thahat hong kipanto hiau uh hi ci Japan te, Japan gam ah maw? Tua hi-in ah hih bangin ah Germany gam ah Nazi party te hong hatto in ah Japan gam ah zong hih Manchukuo kumpi hong thahat in ah galkap tha hong behlap, hong behlapna uh zui in ah tua a tawpna hihte nih in galpi nihna a pian loh theih loh dingin ah hong tawsawn gamte hong suakto uh hi maw? Tua hi-in ah hih bang pian theih nadingin ah Smoot-Hawley Tariff Act i cih in pen leitungah buaina lianpi hong pian nadingin ah hong makaih khat tawh a kibang, a kimangngilh thei lo ding hong suak hi maw? Tua hi-in ah hih upadi cian pen buaina hong piangsak le leitungah gal hong piangsak, a kikawk thei ding, lah theih ding example khat hong suak hi maw? Tua hi-in ah tuni dongin ah hih upadi cian tawh kisai tangthu theite in ah a phawk gige leh naingan yi tama tampi takin ah hih tungah kinga a thu le late khensat dinga a ngaihsut tawntung khat uh hi maw? Tua hi-in ah leitung tangthu ah, mihingte tangthu ah a beisa thute lungngai a i gamtat theih ding tampi tak, tampi tak, mataw, gamvai bek hi lo, mihingte nuntakna a beisa thute lungngai a kipuahphat ding, mailamah tua bang i tuah nawn loh nangin ah koici pelh ding cihte pawl ngaihsut theih ding tampi a om hi-in ah, ahi zongin ah tutungin ah tangthu a khialhna lianpi khat a piang khinsa a om pen America kumpi in zong khatvei mah khialh kik beh dingin ah hong zui kha uh ahi kha tam cih khat tuni-in ah ngaihsut huai mahmah le a dahhuai dinmun khat hong suak hi maw? Ahi zongin ah ei hih theih bangmah om kei, Pasian tungah thu ngen in ah America kumpi a ding, leitung thunei kumpi tuamtuamte a ding thu ngetsak ni. Lai Siangtho in ah gen pen hong uk kumpite a dingin ah thu na ngetsak un cih thu hi-in ah, ei hih theih ahih leh thungetna hi maw? Ei hih theih thungetna hi-in ah, ei deihna ahih leh a beisa tangthute tel in ah, thei in ah, tua tungtawn in ah siatna a piangsakte pelh thei a, a sia, a lauhuai, buaina lianpi leitungah a piangsak thei dingte a pelh thei, a pelhsiam le hoihna phatna piangsak ding kumpi thu ngaihsut siamte ahi ding, tua pen i deihna hi maw. Tua zah ci ni, lungdam ei, Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Amen.